La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Mercamaya, un homenaje a los mártires del Evangelio en Bolivia. Una historia del trágico asesinato de nuestros hermanos en Cristo, muertos en la forma más inhumana por la vorágine de las pasiones de la intolerancia. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Mercamaya. Desde el occidente hasta el oriente, uniendo valles y montañas, llegamos a todas las latitudes de Bolivia. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Iglesiata Mirq'amayar sariri kimsa creyentenakasti, Carlos Meneses pastorampi, walja utanakaru purisaxa, niya jayp'u qhipana Llallagua markaru kutt'añampïxapxänwa. Ukhamaruwa Fructuoso Toribio Mirq'amayankiri creyentin utaparu sarapxi. Ukatsti janira sarxañatakixa, Carlos Meneses pastoraxa akham arunakwa uka creyentenakaru ch'amañchañataki arsuraki. Tatitut ch'am mayipxa, Tatitusti aka templo lurapxät ukan, ukar phuqharaniw Tatitux ch'amx churapxätam, hermano, hermanita. Ukpinsi asipkt, pastor. Dios pagar, pastor, anchaw nayaru kusisiyapxista, uka pachparaki wal agradecisma, Diosast jumanakampirakipan ukhamarak nanakampisa. Jichhasti pastor, hermanonaka, q'ucht'asiwañäni, jani ukhamaki jaypxapxistatix, pastor. Walikiw, hermano. Cristompi utasanxa kusisiñawa, kusisiñawa, kusisiñawa. Cristompi utasanxa kusisiñawa, kusisiñawa. Cristompi utasanxa kusisiñawa, kusisiñawa, kusisiñawa. Cristompi utasanxa kusisiñawa, kusisiñawa. Walikiw, hermano, jayp'uxarakisa, mä oracionamp tukt'ayasiwañäni. Alaxpachankiraw kisa, jichhasti nanakaxa jak'achasinipxsma oración. Yuspagarasina, ukhamaraki juman ch'amama mayisina, aka familiaru juk'ampi jumax bendecirapxita, ukhamaraki nanakaru sirpxapxita qullana jayumampi. Kawkharutix nanakaru ipapxitat ukharsti waniñamakirakipanay. Ukham sasa mayt'asipxsma jichhaxa, jan khiti layku Jesucristo wawaman sutipxa honra gloria churasina. Ukhamapani. Mirq'amayankiri Fructuoso Toribio, nayraqat sayt'iri creyentexa, 1946 maranwa utapana Tatitur iyawsawayäna. Uka urut uksarusti, jan mä domingosa qhiparasawa, Llallagua iglesiaruxa escuela dominicalaru puriñataki sarirïna. Mirq'amayata Llallagua markakamaxa kimsa tupuwa. Ukatsti, niya mä mara Tatitur iyawsxasaxa, pachpa Llallagua iglesianwa 1947 maranxa bautizasxäna. Bautizasxatatsti, chuymapanxa phullch'iränwa qullana jayuna ch'amapaxa. Ukatawa pachpa Mirq'amayana mä qawqhaniru Diosan arunakapata parlañampi qalltäna. Ukham yatisasti, Mirq'amayankiri jaqinakaxa jan wali Usted escucha La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Doctorakixa, janirakicha aka kunarus mitisinxitaxa, ni escuela trabajorusa, ni jiwasanakax qhispiyasisktan, aka trabajonakas walja usktan, jiwasakirakisxarisktan, uka maynaxix, ukhamakirakisanakixa, kamitañanispa. Uka jaqirux takis aliskuñaspa, janixa jiwasamp chikachaskiriras, kuna jichhakamat jiwasas kuna aguantaskarakiñäni, jani ukhamäkaspa. Jani permitiñäkit ukanaka. Jani walikit. Ukham kunaymani arunaka utjkipansa, Fructuoso Toribio, mirq'ämayan evangelio qalltayiri creyentexa, jan axsartasa sarantaskakïnwa. Mirq'ämayanjamaxa, walja chiqanwa aymaranakaxa Tatitur iyawsañampi qalltapxäna. Machaca marka, Ramarani, Wayllani, Caripuyo, Chayantaka, Wanuni, uksanakanwa Diosan qullana jayupaxa walipun creyentenakaru junt'uptayäna. Wali ch'amampi evangelio arunaka taqi jaqiru parlatañapataki. Alaxpachansti, wali jach'a kusisiñawa utjäna. Walja almanaka Tatituru kutikipstapxatapata. Ukat sipana, uka jaya chiqankiri creyentenakatakisti, kunayman t'aqhisiñanakawa qalltarakïnxa. Akapachana wali ch'amani supayaxa, jan atipjatäñatakixa, walipuniw qhullthusïna, ukatawa supayan apnaqata jaqinakaxa, chachakumaninxa, Melitón creyentena utaparu, lunthatjañataki, alisnukuñataki chukt'apxi. Chachakumaninkiri, Melitón sata creyentexa, uka qhuru jaqinakan jan katuntayasiñatakixa, qulluruwa jaltxi, walja arumanakawa, uka wasar qullunakanxa, jan manq'ata, thayansa thayjata, Tatitur iyawsatapatxa, ukham alisnaqata sarnaqi. Wayllaninkiri creyentenakaxa, uka pachpakirakiwa, Tatituru iyawsapxatapata, Tatituru jan uñt'iri jaqinakana kunayman ñanqhachata sarnaqapxi. Mä urusti, wayllaninkiri creyentenakaxa, Somos parte de la historia de nuestro país, La Cruz del Sur, la primera radio cristiana evangélica de Bolivia. Luz que señala el camino de la vida. Uka jan wali chuymani, jan wali amuyun jaqinakaxa, supayan ch'amapampi ch'amakt'ayatäsaxa, janiw uka wayllaninkiri creyentenakatxa khuyapt'ayasipkiti. Kunjämtixa amtapkäna, ukhamwa uka ñanqhan mantata jaqinakaxa Diosan ajllita wawanakaparu t'aqhisiyapxi. sinti llakiskañänwa, uka ñanqha luräwinaka uñjañaxa, machañampi, ch'axwañampi, nuwasiñampi, uñisiñampi, jiwayasiñampi, supayaru waqaychirinakatakixa, mä p'inqa, sawkäkaspasa ukhama, jan kunaru yäqatäpxänawa Tatitur yupaychiri creyentenakaxa. Uka urunakasti creyentenakatakixa, wali persecucionanakawa utjäna, wali arkanaqatäpxänwa. Ukhama supayana t'aqhisiykatpachasa, uka creyentenakaxa jachañampi, janchina mutuñampiwa chuymanakapana evangelio arunaka qhanayapxäna. Uñisitasa, jisk'achatasa, axsarayatasa, Tatitun cruzap apasaxa sayt'asipkakïnwa, jan qhipar uñtasa. Mirq'i amayankiri Fructuoso Toribio creyentesti, cristiano creyentenakana, ukhama t'aqhisiyatäpxatapata yatisaxa, mirq'i amayankiri creyentenakampixa, Diosaru yupaychañatakixa tantachasisipkakiwa. Hermanonak, wali kutapxtax, Tatitur alawirix ukhamax yupaychañanak alwatanxa, pero ukampinsa may yatiyañ munapxsma, jiwasatakix mä llakiw sartani, ukampinsa Tatitumpistanxay jiwasax, aka Chachakuman tuquna, ukhamarak aka Wayllan tuqunakana. Jan Diosar uñt'ir jaqinakawa hermanonakaruxa atakxapxatayn siwa, ukax wali llakiw jiwasanakatakix, hermano. Ay, kamacharakiñän, chasti, jarakiñäni jiwasax taqpachani, ñaxay Dios janq'stanxa, arjakiñäni kullakanaka. Ukhamäspawa, Diosaw jiwasarux yanapaskistan, hermano. Taqi maynis jumanakax ukham asxart'apxarakisman, pero janiw ukx nax sapksmati, jumanakan asxarañanakamatak jan ukasti, juk'ampi Tatituta ch'amaysiñäni. Uka hermanonakax q'ala apsupxatayn siw, juyranakaps, animalanakaps, jupanakaw jaqinakax manq'antapxatayn siwa. Ukax wali llakipuniw jiwasarux, kapasakiw ukhams antapxarakispa, hermano, ukampinsa Tatituta ch'amaysiñänix, hermanonaka. Jis, hermano. Pero Tatitumpistanxaya, saraskañasakiwa, kunasa jiwañasa yutpan, kunasa yutpan, kunsay apasipxam sama, Tatitumpitan, hermano, hermananaka, sarañäni, wal mayisiñän Tatituta. Jisay, walikipuniw ukax, hermano, a ver, jumax, hermano, kamstasa, ukax asxart'ayasxaktachi, hermano. Wali suma ukax nayatak, hermano. Sarantapxañän Tatitunkirjamax, wali ch'amamp sarantapxañän, hermano, ukax sumaw nayatakix, hermano. Chiqpachan taqi mayniwa Tatituruxa arkañas, porque uka qhuru jaqinakax jiwasanakampacharuchi atakstas, naya ukham amuyast, hermanonaka. Ukax walikiw, hermana, ukhamax Tatitut ch'amaysiñäni, jichhasti, akham tantachaskasax, mä q'uchuy q'uchusiñäni, hermana, ukasti, mayak amtasta Tatitur arkansasina. Q'uchusipxañäni. Somos parte de la historia de nuestro país, La Cruz del Sur, la primera radio cristiana evangélica de Bolivia. Luz que señala el camino de la vida. Qullana jayumpi ch'amañchataxa, mirq'amayankiri creyentenakaxa, janax sartasawa Tatituru q'uchupxi, kunas kunapan, jiwañasa jutpan, sayt'askakiñaniwa, sasinawa ch'amañchasipxi. Ukañkamasti, chachakumaninkiri, wayllaninkiri creyentenakaxa, jan wali jaqinakana arkanaqatäsipkarakiwa. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'al jthat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata 8 atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Desde el occidente hasta el oriente, uniendo valles y montañas, llegamos a todas las latitudes de Bolivia. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.